Hola a todo mundo, xentuza, que lle andades? Eu vou seguir aquí dándolle un día máis ao Halo, a este Combat Evolved. Toca a misión que lle gusta a moita xente, a biblioteca. Sinceramente, vouvolo dicir agora xa, é a misión do Halo que máis odio con diferencia. É moi repetitiva, é facer sempre o mismo, non podes parar de correr, é longa para a pouca cosa que tes que facer, que correr unha e outra vez dando círculos. Pero bueno, imos a darlle, espero que vos este gustando a serie, a min estáme gustando xogala, así que nada. Dámoslle todo ok en heroico. Uf, que picazo esta música, meña, pois vamos a darlle 3 segundos, comece a cinemática. Recojamos el índice antes de activar la instalación. Veña, aí vamos a darlle. Que acabe esto canto antes. As misións do Flood, por o xeral, parécenme un pouco pesadas. Estamos cerca de la cámara del medio. Sigamos. Ai, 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 que quedei atrapado. Bueno, pois esperadevos esto durante unha hora. Vale, déronme antes un logro. Quero ver que me deron. Antes y después. Has completado todos los niveles a menos do 10%. Como que completei todos os niveles xogando os dous modos, vale. Ok, a correr. Xa vichedes que aquí, como te pares un segundo, estos cabróns. Ademais é que disparan. Oh, teñen... Merda, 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 merda. Pa ti. Bu, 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 bu. Facerse cunha escopeta aquí vai ser moi interesante. Que pereza me dá pasar esta misión, por favor. Non é a máis odiada que teño, eh? Bueno, sí que o é. Non nos vamos a engañar, sí que o é. Estaba pensando noutra, que tamén é super... que me dá moito noxo. Pero é do Reach, así que aínda tardaremos un pouco en chegar aí. Vale, pasando, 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 pasando. El campo de energía que tenemos encima contiene el índice. Debemos llegar ahí arriba. Joder. Corre, corre, corre. Uf, esa escopetilla. Como me rentaba. Dios, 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 Dios. Pa vos, nada, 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 a correr, a correr, a correr. ¡Ah! Me cago en mi puta vida. Dende aquí, tío, qué asco de misión, joder, qué puto asco de misión. Ademais estuve xogando outros xogos estes días e estou acostumbrado a outros controles. Uf. Vale. Estas dúas bombas de merda morreron. Ahora virán estos. Vale, algún máis? Estamos cerca de la cámara de energía. Siga. Vale, por aquí soltáronme unha escopetilla, ¿no? Parade xa, joder. Onde está a escopeta? Ui, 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 ui. Son inmortales, joder. Vale, imos continuar. El campo de energía que tenemos encima contiene el índice. Debemos llegar ahí arriba. Vale, parece que vamos algo mellor indo así despaciño, pero madre mía, non vamos a acabar na vida. De feito, isto ten pinta que salen infinitamente. Imos continuar. Vale. Uf. Que teño que facer? Hola. Ah, que está aí o monitor, joder. Las puertas de seguridad se han sellado automáticamente. Accederé al punto de desactivación para abrir. Non podía dicir eso cando pasei por aquí. Non, tiña que esperar a que fora o puto nido ese. Onde se meteu ahora o bicho? Por favor, no se separe de mí. Este portal es el primero. Vale, va. El primeiro de moitos, chavales. O primeiro de moitos, que me cago. Como odio este nivel, xente. Qué Non. raro. Ha traído unas armas muy poco eficaces para luchar contra los Flood, a pesar de los protocolos de contención. Pois dame mellores, cabrón, dame mellores. Aínda me di o bicho este. Que está yo aí? Pero estamos parvos ou que? Por onde marchou o noso amigo? Hai que estar iso. Los Flood no deben escapar de esta instalación. Lo controlo. E me deben matar a min. Bueno, xa armámola por 17. Joder, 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 joder. Deixádeme en paz, cabróns. Oh, punto de control, menos mal. Ya ve que el cuerpo se ha transformado a causa de la reestructuración genética de la infección de los Flood. Los niños pequeños son portadores de la Non sei que me dis, tío. Para. Joder. Teño cousas detrás, no? De onde sale tanta espora, joder? Vale, dame munición do que sexa. Granadas, esas cousas. Vale, imos continuar. Estou por pillarme, estaba mirando agora unha rebaixa. O Sea of Thieves é un xogo que me encanta, pero es full multixogador. E claro, a ver, eu poder podo xogalo, pero a cuestión é que me gustaría subilo ao canal e non podo. Porque dependo de amigos E claro, tampouco é plan gravalos a eles, porque tampouco é algo que lles interese. Non queren vivir en Andorra bañándose na piscina con Willy Rex, como eu. Entón, nada. Pero sí, déixame un pouco así, porque, claro, se mo descargo, pesa 50 gigas. Teño aí outro, que tamén vos vou dicir, que é o Red Redemption 2, que aínda non o xoguei, e me gustaría xogalo, pero sí que é demasiado longo. Non, á hora de plantearlo po canal, o sea, daríame moita pena xogalo e non subilo, porque aparte pa min me gustaría moito ver a miña primeira reacción no xogo, que quedase aquí gravada, pero que os meus amigos o visen, xa eran tal, falo con eles, pero claro, é demasiado longo, esto mellor botamos un ano xogando a el. Tampouco sei eu si estou a esos trotes. Claro, se me seguise xente, pois aínda facía directos ou así. Non sei, non sei. É algo que aínda non teño claro como plantexar. Por aquí, por favor. Dixo por aquí. Los laboratorios de investigación de esta instalación son impresionantes. Tal vez tenga tiempo de verlos más tarde. Se non te fas cunha escopeta neste nivel, estás mortísimo. Ou sexa, é que polo que vos decía antes, non? Ao final, o Black Mesa, que un xogo de 7 horas ou así, canto tardei? Tardei casi 2 meses en subilo. Un de cento de horas, canto son? 80 horas, como mínimo. Canto podo tardar en subir eso? Aínda que por outro lado, claro, que min sería moi chulo. Non sei, non sei, Non sei, non sei. Estos centinelas mejorarán tus sistemas de combate, pero les sugiero que adquiera una armadura de combate clase 8 o menos. Su modelo actual es de una clase 2, lo cual no es adecuado para este tipo de trabajo. Discúlpeme, una brecha en el conducto de plasma de la sección 5524 ha interrumpido el suministro de energía de una... Dunha que? Uf, menos mal que viñeron os centinelas estes, porque... Como estamos? Madre mía. Vale, pois este é o primeiro nivel de 10 ou algo así. É unha burrada este nivel, a mí non me gusta nada. E a xente faise un montón de pajas con este nivel, e a mí non me gusta nada de nada. Despois, o segundo que máis xa vos lo recordarei cando, lembrarei cando xoguemos. O da nave espacial en Reach non me gusta nada tampouco. É tedioso e pesado. Molaba que nos seguisen os centinelas. Aí veñen. Por qué? Todo este lixo, joder. Están disparando, vale. La actividad de los Flood ha provocado un fallo en un subsistema de control robótico. Vida. Debo reiniciar la unidad de respaldo. Siga adelante, por favor. Me reuniré con usted cuando haya terminado mi tarea. Aínda por riba non levamos este fulano pa que nos fale un pouco. É demasiado impreciso o subfusil este. Demasiado impreciso. Ben, van polo monitor este, o punto de control, fantástico. Gracias, señor, por darme tanto y pedirme tan poco. Retiro dito, señor. Dispara. Ah! Quería recoller munición de escopeta que gastei moito. Hola, amigo. Los centinelas pueden usar sus armas para controlar a los Flood durante un breve periodo de tiempo. Es fundamental darse prisa. Buah, esta verdade é que me saíu fantástico. Non chego a telo grabado e non me crea xente de que o fixen. Que estallou antes. Ei, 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 ei. Dame esto. 15 balas, madre mía. Rockets. No. Non é por aquí. Espere aquí, por favor. Ah, é moi fácil pedilo, eh, meu. Onde estades? Joder, pesados sodes. Ui. ¡Oh! ¡Qué buena idea! Sí, como non boas, como ti boas, cabrón. É super divertido isto, non? Como me reventou! Como me reventou! Creo que era por aquí. Joder, pesados son. Pa atrás, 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 pa atrás. Vale, parece que fixen algo coas granadas. Hola. Su traje medioambiental cuando los Flood empiecen a cambiar la atmósfera. Quizás deba organizarse de un. ¡Socorro! Ui, o rocket ese, madre mía. Bu, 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 bu. La instalación estalló en el. Sin duda es la única manera de acabar con la amenaza. Uf. Só teño un de vida. Joder, ¿cómo andamos? Eso, ti axúdame a limpiar, amigo. Preciso no. ¡Qué buena idea! Yo sé que como te despistes un segundo, os pequenos estos, as esporas revéntanche vivo. Nada, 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 sigue, ti corre, ti corre, ti corre, ti corre. Bueno, tamén que non se poida correr é de moita traca. Nada, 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 non mires pa atrás, non mires pa atrás, ti pa diante. Por favor, Juan, te lo pido, pa diante, José Luis. Teño un detrás, dame igual. Uf, non me quedan granadas. Guau. Uf, menos mal. Dous niveles. Pero yo no quiero ir en el ascensor. Veña. José Luis, vamos. Oh, sí, gracias, José Luis, tráeme axuda. La otra especie que se encuentra en la instalación en estos momentos es la responsable de liberar a los Flood. Parecen muy tenaces en sus intentos de acceder a zonas restringidas. Contra as esporas van fantástico. Os monitores estos, pero contra os zombies estes non dan, eh. Onde é? Ah, por aquí. Outra vez a meterse nun pozo, meña. A ver si dou. Non teño unhas que non sexan de plasma. Precisaría que rebotasen. Joder. E con estas armas esperan gañar o pacto, como chaman eles agora. Pimba! A cara. Vale, vou continuar, eh. Podía ter máis munición, pero bueno. Ah, teño granadas das normais. Mantén tu posición. Que mal sona iso. Isto é unha granada? Sí, é unha granada. Bueno, obviamente los Flood son demasiado peligrosos como para dejarlos libres. Y es posible que de nuevo haya que poner en marcha los protocolos de esterilización masiva. Por supuesto, después de la última y catastrófica epidemia, se guardaron muestras para su estudio. Al parecer, esa decisión pudo ser. La instalación se construyó De vida esto. específicamente para Guau. estimular y contener a los Flood. Su Gracias. supervivencia como raza dependía de ello. Me alegro de ver que algunos sobrevivieron para contar el caso. Sí, unha alegría ver que sobreviviron. A dichosa extinción estos bichos, sí. Mazo alegre me sinto. Afortunado de ver esta biodiversidade. Joder, joder, joder. Soy un genio. Madre mía, este pasou moito tempo só, eh. Desactivaré el cierre de seguridad. Espere aquí. Ah, de puta madre. Soy un genio. Ah! Pensei que o eliminara e iba a seguir correndo pa diante. Desactivaré el cierre de seguridad. Espere aquí. Tireina moi pronto. Vale, non vamos mal. Vamos. Joder. Ábrete, ábrete, ábrete. Sigue aquí a vida. Non, xa chupei. Ah. No se aleje, por favor. El tiempo apremia. Joder, joder, joder. Hola. Vale. Uf, sube, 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 sube. Whoa. Vale. Non vamos moi mal de munición. Ok. Joder. Pero cantos elites se meteron aquí, joder. En que sobreviviu toda a nave. Porque parece que estou matando eu a todos os humanos que había no Halo. Comeunos a todos o Flood, por que non me digas? Sigo pa diante, eh. Que lles den polo cu. Sigo pa diante. Que lles den. Que lles den, que lles den, que lles den. Vida, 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 vida. Uf. Ah, ah. Ai, Dios, que outro nivel pechado. Veña, abre, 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 abre. Uf, a vida. Non me fío de que estén mortos. Vale, estos pasillos da morte vou correr como un cabrón. Los Flood ya están dedicados a la labor de reparar su nave. La naturaleza parasitaria contradice la inteligencia de los Flood. Joder, su madre. No, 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 corre, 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 corre. Bichos do demo. Quería ver si esto era un bug visual ou no. Ai, Dios, que era por outro lado. Cago en todo. Cable. Vale, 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 estamos. Joder. Socorro. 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 Tenemos prisa e non me dio, cabrón. Nada, vou intentar correr. Corre, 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 corre. Ay, por Dios. Que me poño tan nervioso. La barrera de energía que rodea al índice se desactivará cuando lleguemos al piso de abajo. Ahora puedes sacar el índice. El protocolo exige que yo me ocupe del índice. Usted es vulnerable a la infección. El índice no debe caer en manos de los Flood antes de que activemos la instalación desde la sala de control. Los Flood se extienden. Deprisa. Belisca, o cabrón. Ah, por fin. Fantástico, fantástico, chavales, fantástico. Bueno, pois espero que vos gustase. Máis que a min, nada, mantedevos vivos, xa nos vemos pa seguinte. Chao.